Maiyafua uggúare zamaiye becá-becí marer, endhíkka marer dé. Ze mara maiyafuaré áththen sairwán baindé zamaiye. Maitté, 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 maitté mani bicí mara ariya, berdac gorí no fare dé endilla gorér. Endilla zulum gorér. Éttor mazé maiyafuaye íbaré zamairé dórmo sór baf dhaki felaiyé ekkuwar. Aijjattú lóti aññí añár dórmo sór baf, tuñí añáre ar no maijjó en hoiyé. Yíanor mutalleke zainto mone hoódde. Zamaiye zulum gorédde ottór mazé, nijjaton gorédde ottór mazé maiyafuaye sóijjo gorí no fariyóre, nijjatonottú basibálla nizor dórmo sór baf buli hoiyóre zamairé ziyán niki dawa goijjé. Yíanor mutalleke íbar sonsaror uore onekkán ki cók asé. Assalamu alaikum warahmatullah. Arekkán mosala, ar zagat mazé zamaiye bouwore marer, bicí marer, obordac ói zagói de endilla marer, íba sóijjo gorí no fare de endilla halotot dórmo sór baf dhaki felaiyé. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Shu'un al-fatawa lil majlis al-a'la li ulama'i arkan wa tamam mu'azzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire beca beci marer, mar sói no fariyóre hoiyé de ki tui añár dórmo sór baf, zamaire, bouwe. Endilla arek halot óilde ki, endilla zamaiye óde bouwore marer, bou íbaye hoiyé de ki tui añár cúddor bái, mar sói no fariyóre. Ezzone nizor baf hoiyé, ar ezzone nizor bái hoiyé. Toi añí onorár muúntun añár dunú, añár báiyor dunú sualor juab loire házir óiyi, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé dunú surotot, dunú surotor mazé bibiye zamaire dórmo sór baf hoiyé, arek surotor mazé cúddor bái buli hoiyé, bouwe mara dóra gorér dóro na. Dunú surotor mazé ziba zehar asé, zehar, zehar mani nizor zamaiye nizor bibi aindóre muharramat loire tocbih don. Tor hát yián añár mar hátor dhikka, tor kual yián añár boinor hátor, boinor kualor dhikka. Kintu añár boin zendilla añálla haram, tuiyó añálla haram, yián niyot gora foribo. Corot yián. Hurmotor niyot gora foribo. Ei yiánore zehar buli hoó. Yián coriyotor mazé haram, Allaye mana goijjé. Suratul Mujadalar 2 nombor ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formar, الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. 2 nombor ayat. Wadeh. Kintu ere mosala bilkul ulda, biforit. Zehar hoóde íba zamaiye nizor bouwore muharramat loire tocbih don. Ói, tui añár mar dhikka, tor kual yián, tor hát yián, tor sina yián, tor théng yián, añár boinor dhikka, añár zerfuar dhikka, endilla muharramat loi tocbih donor sáte sáte hurmotor niyot gora foribo. Toi zehar sabit óibo de. Zehar mani buijjó né? Tóile e motta zamaiye bouwore marer. Mar sói no fariyóre tui añár dórmo sór baf en hoiyé. Endilla areggwá bouwore marer de ere mar sói no fari, íba hoódde tui añár bái. E motta coriyotor mazé hoódde ki zamaiye bouwore hoile zehar óibo de. Zodi bouwe zamaire hoile ká, ei zendilla niki añár báiye sual goijjé. E surotor mazé zehar sabit no óibo, yáni zamai bou dormiyanor mazé sar sar gorí faribo, hono kisimma akdon ekar mazé holol nuksan no óibo. Wadeh dolil, e Kuran Córif ayat ziba foijjí, Allah subhanahu wa ta'ala formar, الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. E ayat ibar uore istidlal goríyore, kiyólla ayator mazé khitab morotfuaindóre goijjé de. Zerfuaindóre no, beçiaindóre no. Khitab iba, nisbot iba morotfuaindór mikká. Morotfuain de bouain dore hoile zehar óibo de. Zodi beçiain de dine din bór baf hoileyo, ma hoileyo zehar no óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.